Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ November ha pa 23 nyi shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, vaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 1 hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 1. Sawˉluꞈ leh Daˍviˆ naꞈ uˉ te daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ leh, yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e Daˍviˆ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ tehˬ awˬ chawˇ na. Teˇ pawˆ htaˇ heh puiˉ hk'aw lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, shu htaꞈ awˬ chawˇ te puiˉ jaˇ leh shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve pa taiˇ htawˇ laˬ ehˉ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ nyi ma kaꞈ leˬ jaˇ, shu htaꞈ kaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ, shu htaꞈ kaꞈ na g'a piˇ leh awˬ chawˇ te piˇ puiˉ jaˇ ve pa taw, hteuꞈ lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htawˇ laˬ ehˉ pa taiˇ chi ve htaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ, maˇ meuˆ ve maˇ cawˬ. Teˇ hkeh le le kaꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, pa taiˇ htawˇ laˬ ehˉ chi ve lehˬ, yawˇ g'awˇ ma hpu nyiˉ ve teˇ maˬ htaꞈ geuꞈ caˇ leh geuꞈ hkoꞈ leh, taꞈ iˉ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve teˇ hkui, hteuꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo hpuiˇ moˍ lonˉ teˇ moˍ g'aꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Hpuiˇ moˍ lonˉ chi pa taiˇ htawˇ laˬ chi ve htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˇ pa taw g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaweh ve, yawˇ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaweh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˍ jaˇ-oˬ, yawˇ g'uiˇ maˇ gaˬ-o ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ mvuhˇ teˇ hkeh mawˬ ve yoˬ. A viˉ paˍ lonˉ, iˉ mvuhˇ-oˬ, hpuiˇ g'aꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve cawˬ nawˉ gawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ciˇ tcuh laˇ, ngaˬ ciˇ tcuh leh a ciˉ g'uiˇ hpaweh laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ mvuhˇ chi k'oˆ ve, Oˇ, maˇ hpehꞈ, ngaˬ k'ai kuiˬ cawˬ ve, ngaˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh g'uiˇ hpaweh laˇ ve ceˇ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, awˉ k'aꞈ lonˉ teˇ hkeh k'awꞈ mawˬ leh awˉ k'aꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve cawˬ nawˉ gawˇ hk'aw lo ngaˬ aꞈ pawˆ taˆ leh ngaˬ hpuiˇ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ g'a cheꞈ tuˬ a ciˉ te laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ k'aꞈ paˍ lonˉ chi kaꞈ, Oˇ, nawˬ aꞈ ga laˇ maˇ taˇ, ngaˬ ti mi hk'aw k'ai leh ti mi ca mehˇ cawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh awˉ k'aꞈ te leh, iˉ mvuhˇ aꞈ te leh awˉ k'aꞈ, awˉ k'aꞈ te leh teˇ pawˆ nuˇ, nuˇ kaꞈ yawˇ aꞈ maˇ k'awꞈ ga nuˇ peuˬ k'o, aˉ cheꞈ, aˉ cheꞈ peuˬ k'o, yawˬ ehˉ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh, yawˇ geh yawˇ k'ai leh awˬ g'aˇ ca vai ve, teˇ hkeh kaꞈ yawˇ aꞈ maˇ ga laˇ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ pa she leh hpaweh laˇ ve. Chi pa taw, pa taiˇ htawˇ laˬ ehˉ chi lehˬ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaweh g'uiˇ hpaweh leh g'uiˇ maˇ gaˬ-oˬ, hpuiˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ miˇ la ve awˬ paˇ neˇ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ haw meuˇ a laˇ k'o meuˆ chiˇ veu ve suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'e ceh hpehꞈ ve law. Ngaˬ ve a shaꞈ awˬ pon ngaˬ g'a suh tuˬ ve ngaˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ gaˬ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ awˬ paˇ lo maˇ chehˇ laˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ shiˍ puiˉ maˇ shiˍ puiˉ, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, awˬ pa awˬ e chaw mawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˇ laˇ leh maˇ k'ai puiˉ maˇ laˬ puiˉ htaˇ hk'a gaˬ lawˬ nyi ceˇ. Nawˬ yaˇ paˍ chi shiˍ puiˉ jaˇ, maˍ sha jaˇ, cheuˬ jaˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ te g'a laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ yaˇ chi hk'aˬ ma daꞈ ve shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ ve maˇ haꞈ ve shiˍ gaˇ k'o, naˍ la gawˬ la htaˇ hk'a gaˬ lawˬ nyi ceˇ. Naˍ la gawˬ la ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ nyi leh maˇ ga daꞈ laˇ k'o lehˬ, chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ haꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ puiˉ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, awˬ pa awˬ e geh awˬ shiˉ pehˍ htaˇ hk'a gaˬ lawˬ nyi. Awˬ shiˉ pehˍ htaˇ kaꞈ maˇ yaꞈ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, nawˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ hk'a gaˬ lawˬ nyi. Nawˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ te laˇ ve lehˬ, awˬ chawˇ tehˬ awˬ chawˇ na yoˬ. Nawˬ tuꞈ htaˇ hkanˍ htaˇ nawˬ awˬ paˇ neˇ lo maˇ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ chawˇ tehˬ awˬ chawˇ na maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ co-e daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, daꞈ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ tehˬ awˬ chawˇ na k'oˆ ve teˇ hpaˍ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Pa taiˇ htawˇ laˬ ehˉ yawˇ k'oˆ ve hk'e le, yawˇ ve a shaꞈ g'a sho la paˇ neˇ htawˇ kaꞈ, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ htaꞈ meuˆ daꞈ jaˇ ve, yawˇ awˬ bon te piˇ taˍ ve, yawˇ a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ Teˇ hkeh kaꞈ yawˇ paˇ lo maˇ neˇ la leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ g'a sho taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 18 htaꞈ te leh, 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 1 hk'a gaˬ Sawˉluꞈ awˬ lawn maˇ k'oˆ, Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, maˇ chaweh bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yawˇnaˍtanˍ k'oˆ ve hpaˇ lehˬ, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ suh laˇ k'o, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ k'oˆ ve chaw, Yeˍsehˇ ve yaˇ paˍ leh hpehꞈ leh yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ yaˇ paˍ leh yawˬ hawˉ paˍ k'oˆ ve chaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ, aˉ yaˇ kaꞈ, kanˇ paˆ kaꞈ, cuˇ yiˍ kaꞈ, a ciˉ kaꞈ, ca tehˇ daꞈ tuˬ, ca tehˆ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yawˇnaˍtanˍ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ yawˇ awˬ to hk'a shuˍ haꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ awˬ hk'oˆ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve awˬ maˉ paˍ hpehꞈ la ve, yawˇ ve awˬ nyi ma htaꞈ heuˆ leh yawˇ ve awˬ maˉ paˍ hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ yawˇ ve awˬ pa Sawˉluꞈ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui yaꞈ meuˇ ca leh hkawehˉ leh suh tuˬ te ve htaꞈ Yawˇnaˍtanˍ lehˬ yawˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ chi hk'e te ponˬ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ponˬ piˇ pa taw, awˬ pa kaꞈ deˇ ve, Nawˬ k'oˆ ve teꞈ chiˉ shiˍ mehˆ. Daˍviˆ k'oˆ ve chaw a pa ve aˉ yaˇ ve tuˬ ve, a pa ve aˉ yaˇ k'oˆ chaw nawˬ yuˬ tuˬ ve, nawˬ jawˇmawˇ te tuˬ ve kaꞈ Daˍviˆ teˇ nyi k'o jawˇmawˇ te tuˬ ve chi hk'e kaꞈ nawˬ Daˍviˆ htaꞈ hk'e ceh ponˬ piˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, leh awˬ pa awˬ to venˇbaˆ taˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Yawˇnaˍtanˍ g'a hkanˍ taˉ htawˇ, Yawˇnaˍtanˍ lehˬ Daˍviˆ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo yawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ 18 1 awˬ hk'aw lo, Yawˇnaˍtanˍ lehˬ Daˍviˆ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ leh yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e Daˍviˆ htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ le. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 26 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nyi paˍ Yawˇnaˍtanˍ-oˬ, nawˬ awˬ pon dawˇ haˍ leh paˇ hawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ jaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma anˇ tuˬ uiˍ ve le. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ laˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ leuˉ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haꞈ ve aꞈ kehˉ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma haꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ Yawˇnaˍtanˍ Daˍviˆ htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ leh ka tiꞈ yeˬ leh haꞈ ve chi, haꞈ ve chi uiˍ leuˉ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Daˍviˆ kaꞈ Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ haꞈ ve, Yawˇnaˍtanˍ kaꞈ Daˍviˆ htaꞈ awˬ chawˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi daꞈ ve, teˇ g'aˇ g'a ponˬ tuˬ teˇ g'aˇ te ve, teˇ g'aˇ awˬ bon cawˬ tuˬ teˇ g'aˇ dawˇ nyi piˇ ve yoˬ. Chi pa taw jawˇmawˇ Daˍviˆ yawˇ Sawˉluꞈ ve laꞈ hk'aw te peuˬ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉluꞈ kaꞈ suh leh Yawˇnaˍtanˍ kaꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca leh, yawˇ ve awˬ chawˇ lonˉ Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ k'oˆ ve yaˇ hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ, hkui luˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ, yawˇ lehˬ awˬ puˍ Sawˉluꞈ ve miˬguiˬ teˇ g'uiˬ mawˇ jeˬ teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ, teˇ nyi le yawˇ jawˇmawˇ Daˍviˆ paˇ lo teˇ geh chehˇ leh jawˇmawˇ yaˇ paˍ hk'a shuˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ leh, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi leh daꞈ ve htaꞈ te maˍ piˇ ve, Yawˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te daꞈ ve k'o kaꞈ, Yawˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te g'a ve, haꞈ daꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 13 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ pon a shu yawˇ ve a shaꞈ tanˇ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ ceˬ tehꞈ maˇ k'oˆ-oˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceˬ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve htaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa geh ngaˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceˬ maˇ k'oˆ-oˬ, awˬ taꞈ pehnˇ maˇ k'oˆ-oˬ, awˬ chawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ k'a ve kaꞈ, liꞈ k'a mehˍ nyi 45 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'a na, Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ tan yawˇ hkanˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh tuˬ awˬ tan yawˇ suh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ chawˇ tehꞈ awˬ chawˇ na k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve law. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'oˆ maˇ daꞈ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh lo chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hinˉ g'aˇ cawˬ laˇ? Chaw yaˇ maˇ jaˇ ve pa taw, nawˬ awˬ chawˇ teˇ hinˉ g'aˇ cawˬ ve chi maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ laˇ? Maˇ jaˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ laˇ k'o lehˬ, yawˇ teˇ paˉ te laˇ k'o, yawˇ teˇ moˍ te laˇ k'o, nawˬ htaꞈ yaꞈ meuˇ caˇ ve, nawˬ htaꞈ tiˉ pehˍ ve hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, nawˬ awˬ pon canˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ canˇ paˍ maˇ hpehꞈ leh awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ haˆ haˆ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ hk'a maˆ cawˬ kaꞈ maˇ lawꞈ ve chi miˬguiˬ hk'oˆ lo, Yawˇnaˍtanˍ leh Daˍviˆ hk'a shuˍ teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ, a shu yawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh a shaꞈ tanˇ leh, awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ lo cawˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ chawˇ te daꞈ g'a ve k'oˆ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ ve maˇ cawˬ k'o, awˬ chawˇ te daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ te maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ chawˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ leh, awˬ chawˇ te daꞈ-a veuˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, chaw yaˇ htaꞈ awˬ chawˇ te puiˉ ve htawˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ leh yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ Daˍviˆ lehˬ, teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve hk'e le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ, awˬ chawˇ maˇ cawˬ maˇ heˆ, shu shawˍ baˬ taˍ ve chaw maˇ heˆ, shu fuiˍ baˬ taˍ ve maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ jaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ chawˇ te laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shu yawˇ yehˬ hk'aw chehˇ ve yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve htaꞈ tanˬ leh, hk'a mawˬ daꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve behˇ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ teˇ nyi ma ngaˬ hui te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. A poˍ a pi teˇ le htaꞈ chehˇ a cawˬ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aw uiˍ la hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a naˬ gawˬ chehˇ ve, Covid a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve laꞈ sheh che leh, venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e a naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a loˍ htaꞈ maˇ g'a te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ nawˬ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te cawˇ ve htaꞈ te puiˉ leh maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le htaꞈ keunˍ ve hk'e naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh na laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te ve shiˍ puiˉ jaˇ mehˍ hk'aw maˇ nyi, teˇ g'aˇ le caˇ nawˬ ve awˬ bon yawˇ piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ yawˇ ve nuˇ nehˬ jaˇ nyi ma luˬ ve, teˇ g'aˇ le caˇ nawˬ sha ve bon yawˇ piˇ ve. Nawˬ ve kuiˬ ha hk'aw suh ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ hpfuhˇ lo. Nawˬ bon lawˬ ve hk'e lawˬ peuˬ tuˬ, Geˇ taˇ sheˍ maˇ nyi kuˬ hk'aw shehˍ k'ai laˇ. Naˍ laˇ sheˍ, shehˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ, ngaˬ ve awˬ g'uiˬ ngaˬ g'a peuˬ tuˬ nawˬ ha pehˍ ve, maˍ laˇ sheˍ, laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu awˬ pon dawˇ nyi ve nyi ma daꞈ jaˇ, shu awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ taˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ te, G'uiˬsha a loˍ yawˇ te ve. Nawˬ ve kuiˬ ha hk'aw suh ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ hpfuhˇ lo. Nawˬ bon lawˬ ve hk'e lawˬ peuˬ tuˬ, Geˇ taˇ sheˍ maˇ nyi kuˬ hk'aw shehˍ k'ai laˇ. Naˍ laˇ sheˍ, shehˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ, ngaˬ ve awˬ g'uiˬ ngaˬ g'a peuˬ tuˬ nawˬ ha pehˍ ve, maˍ laˇ sheˍ, laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu awˬ pon dawˇ nyi ve nyi ma daꞈ jaˇ, shu awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ taˍ piˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ yawˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ maˇ te, G'uiˬsha a loˍ yawˇ te ve. Nawˬ ve kuiˬ ha hk'aw suh ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ sheˍ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ hpfuhˇ lo. Nawˬ bon lawˬ ve hk'e lawˬ peuˬ tuˬ, Geˇ taˇ sheˍ